Ӟечбуресь! Ортчиз эшшо одӥг арня, озьы бере дыр вуиз выль куноен, солэн улон сюресэныз тодматскыны. Туннэ ми дорын студиын Удмуртиысь кун симфония оркестрлэн дирижёрез Андрей Гордеев. Ӟечбуресь, Андрей Вячеславович. Умоесь. Кызьы озьы малпанды лыктӥз вообще герӟаны, шуом, улондэс крезьгурен, эшшо ке дирижёр луыны? Ну, мынам сыӵе аслам малпанэ ӧй вал, со ачиз улонъяз озьы луиз. 4-а, 5 арес дыръям мон киям кутӥ арганэз, кутски арганэн шудыны, сэре веразы, что Ижевскын вань школа, школа-интернат. Милемыз лыктӥзы, кылзӥзы, веразы, что проходите на второй тур. Лыктӥ крезьгуръя колледже, отын кыкетӥ тур вал, снова милемыз кылзӥзы и басьтӥзы школа-интернатэ, тӥни озьы дышетскыны кутски. Пичи дырысен анай-атайлэсь люкиськыса школа-интернат ӧд бӧрдылы-а? Мон ӧй бӧрдылы, ну, тросэз милям бӧрдылӥзы. Мон ӧй бӧрдылы, уг тодӥськы малы али, ну, не знаю, может, крезьгур шунтэ вал-а, мар-а, мон уг тодӥськы, мӧзмыт вал дыр кӧня ке кутсконаз. А сэре дыши кадь. Кӧня арес вал? 10 арес вал. Нырысьсэ мыным веразы, что интернатэ можно монэ келяны, мон первый классын дышетӥсько вал. Ну, родственникъёсы письмо гожтӥзы, веразы, тӥни сыӵе интернат вань шуыса, и вроде Андреез кулэ келяны отчы дышетскыны. Мон соку бӧрдӥ. Думаю, кызьы мон уло маматэк, папатэк, кытын ке но палэнын. А сэре вунэтскиз-а, мар-а со, вунэтӥ мон со сярысь. И шуак, куинетӥ классын дышетскыку, лыктӥзы, кылзӥзы милемыз. И соку кыӵе ке но на одной волне, мар-а шуом, лыктӥ Ижевске и кутски дышетскыны. Сыӵе отборез, ӟуч сямен вераса, ортчон понна слух луыны кулэ. Ну, со мынам атайлэсь дыр, потому что со арганчи, и мон солэсь адӟыса, кылзыса пичи дырысен дыр. А первый раз вообще арганэз киям басьтӥ, Пичи Пургалан улӥськом вал, старший братэ доры лыктӥз эшез, и кутскиз солы возьматыны, кызьы арганэн шудыны кулэ. Ну, дышетыны сое кутскиз. Мон палэнын пукса учки, учки, учки шоразы. Ну, мар ке но дышетӥзы, ӧз пӧрмы кадь, кошкизы шудыны, кыре потӥзы. Мон кутӥ арганэз, ну, кызьы уг быгаты шудыны. И кутски шудыны тӥни озьы. Ачиз мынӥз-а, мар-а, шуом. Школаын но изъянтэм потэ, а? Озьы. А татын школа предметъёс сяна ещё ватсаса предметъёс. Крезьгуро предметъёс. А нагрузка трослы бадӟымгес. Ну, со тӥни сыӵе жертва луэ пичи дырысен, если музыкант кыӵе ке но результат басьтэмед потэ азьланяз, то со луэ жертва пичи дырысен, но тоже шудэм потэ вал. Ну, ми ваньзэ вуттӥськом вал. Луылэ вал озьы, что милемлы хоре мыныны кулэ кырӟаны, а ми футбол шудӥськом ай. И милемыз весяк тышкасько вал, что вовремя ум лыктӥське. А куддыръя причина но шедьтӥськом вал, что ой, мынам йыры висе, а ачим мон футбол шудӥсько. Тӥ озьы но вал. Мон шонер валасько, тӥ ботаник ӧй вал, тӥледлы со капчиен сётӥське вал. Ноку но мон ботаник ӧй вал, вот, не знаю, оло малы, кыӵе ке но капчиен со мыным сётӥськиз быдэс улонам. Али со секыт. А оркестр азьын сылыны со туж секыт, и мон али валасько, что со туж ответственный, туж секыт уж. А нош пичи дыръяды малпанды, пичи дыр малпанды кин луыны? О, пичи дыръя мынам малпанэ но кыӵе ке но сыӵе конкретно ӧй вал дыр. Ну, раз вордскемын гуртын, мама, папа ужало колхозын, вроде мон но дыр куке но ужало тракторен-а, машинаен-а, шуом. Ну, интернатэ сётэм бере малпан вал ини, что мынӥсько просто по течению реки, шуом-а, мар-а. Тани школа бере музыкальное училище, а музыкальное училище бере адӟом ини, кытчы пыро. Ну, музыкальное училище бере тӥ пыриды университетэ. А асьме университетын усьтӥськиз музыкальная кафедра. И, ну, дыр соку секытгес вал-а, мар-а со, конец 90-х годов, и соку кытчы ке но мыны, кӧня ке мон ачим кышкай дыр, что финансовое положение не позволит, секытгес луоз шуыса. И тӥни озьы, тӥни мон пыри, кызьы азьло шуо вал, ну, может, али но верало, для корочки, шуом, для высшего образования. А собере уже университетын дышетскыкум, кыкетӥ курсын вал-а, мар-а, со малы ке но йырам сыӵе малпан лыктӥз, что, может, кӧня ке хоровое дирижированиелэсь палэнскыны на симфоническое, со бадӟымгес кадь и тунсыкогес кадь. И вот сыӵе малпан йырам шуккиз мынам, и всё, мон сразу малпай, малы ке но Санкт-Петербургская консерватория, больше никуда. Вообще ноку но секыт ӧй вал-а дышетскыны? Ни училищеын, школа-интернатысен кутскыса, училище, университет, Питер. Самый секытэз вал, дыр, со консерватория. Потому что мон ведь профильме кӧня ке воштӥ, и мон уг валаськы вал, кызьы озьы тани хорын, шуом, мон адӟисько партитураез, мон адӟисько отын ньыль, ну, максимум тямыс куара, мон сое сразу адӟисько и частично кылӥсько. А ку мон усьтӥ первый раз партитураез, симфонический партитураез, мон учкисько, мон даже уг валаськы, а кызьы татын мон сое адӟо, кызьы мон сое кыло, мынам тӥни сыӵе тани кышканы вал. Вот. И пырны Санкт-Петербургский консерваторие туж секыт. Малы ке шуоно, отын конкурс, тани куинь интылы 15 адями поступать каре. И тросэз соос пӧлысь не первый раз поступать каро ни, а куинетӥзэ, ньылетӥзэ, витетӥзэ лыкто ни пырны со консерваторие. И мон лыктӥсько Ижевскысь, мон, можно шуыны, даже не подготовленный вал поступать карыны. Ну, мон туж зол дышетӥ, дыр, специальностьме. Почти быдэс ар мон симфониез дасяй, кык произведение отын дасяны кулэ вал. И тросэз ведь пырисьёс оркестр азьын сылӥзы ини куке но, а мон ноку но оркестр азьын ӧй сылы, мон даже уг валаськы вал, валалозы-а соос монэ, уз валалэ, быгатом-а, ум-а, потому что первый турез отын под фортепиано экзамен мынэ. Отын тунсыко тунсыко слухтэ, мануальной техникадэ. А кыкетӥ, первый турез ортчем бере, кыкетӥ турын уже симфонический оркестрын дирижировать карыны кулэ. Вот, и, конечно, мыным кышкытгес вал, ми кыкетӥ туре потӥм тямыс адями кадь. И вот лыктӥ экзаменэ, Чайковскиез мон дирижировать кари витетӥ симфониязэ, кыкетӥ люкетсэ. И мон дугдылтэк от начала до конца сое продирижировал. Мыным сразу кельшиз, кыӵе ке но контакт вань кадь, и оркестр но шудэ. И быдэстӥ, мон думал, сейчас мыным ещё кыӵе ке но мар ке но ужаны кулэ луоз ай оркестрын. Мыным комиссия чапкиз, тырмоз шуизы, и оркестр мыным тоже чапкизы. И кошки, самый бадӟым балл мон басьтӥ по специальности. Кызьы озьы нырысьтэ потыса оркестр азе? Уг тодӥськы. Не знаю, Инмар юрттӥз-а, мар-а, шуисько. Но али уже, шуом, профессиональной синмын учкыса, вот тӥледыз соку. Тодӥськоды, да, мон даже малпасько, мон соку умойгес дирижировать кари дыр, чем али мон ужасько, малы ке шуоно, монэ соку нокин но ӧз дышеты ай со профессиялы, и мон, кызьы, по интуиции, мар-а, мон кызьы ке но тӥни озьы вал кадь потэ. Тодӥсько, кызьы со вал. Кыӵе мылкыд пыре пушке, куке тон сомында адямиен кивалтӥськод? И тынад киосыдлы луыса кылдэ, вордӥське крезьгур. Великий дирижёръёс, бадӟым дирижёръёс, быдэс дуннелы тодмо дирижёръёс, соос верало, что кыӵе ке но химия вань, со шонер, со озьы ик вань, кыӵе ке но вань химия, контакт адямиосын, соос тонэ или валало, или тонэ уг валало, или принимают, или не принимают. И даже кудогез дирижёръёс верало, что даже ку дирижёр ещё мынэ дирижёрский подставка доры, соос уже валало ини, быгатоз-а, уз-а со. Но али дирижёръёс трос, малы ке шуоно, сыӵе модный профессия, мар-а, луиз, кин ке но малпа, что отын бадӟым уксё басьто, соин ик со профессие мыно, кинлы ке но просто жажда власти, кызьы ай, командовать карыны. А нош луэ одӥг кадь шудыны одӥг и тот же произведениез? Ноку но уг лу. Ноку но уг пӧрмы кык пол одӥг кадь. И сое даже лэсьтыны озьы кулэ ӧвӧл дыр. Со ведь нормально, ку тынад, тон туннэ озьыгес улонэз валаськод, шӧдӥськод, что туннэ тынад произведениед озьыгес пӧрме. Мукет нуналаз тон мукет мылкыдын лыктӥськод. Конечно, мылкыддэ тон репетиция сьӧрын кельтыны кулэ и ужаны со произведениез, кудзэ тон должен туннэ лэсьтыны, но озьы уг луы, и сюлэм но мукет сямен йыгаське, соин ик кык пол одӥг кадь уг луы. Вот тани книгаез, шуом, 14 аресын куке тон лыдӟид, одӥг пуштроссэ адӟиськод. 30 аресысен уже мукет пуштроссэ. А озьы луэ-а та? Озьы луэ, и со даже умой, шуом, ведь тон туннэ валаськод озьы, со ведь музыкальной партитура, со сыӵе ик книга, только мукет кылын гожтэмын. Музыка начинается тогда, когда заканчиваются слова, шуо. Тон сое озьы ик лыдӟыны кулэ, в первую очередь, как дирижёр, тон со партитураез кулэ лыдӟыны, валаны пуштроссэ, соку тон быгатод сое вераны оркестрлы киыныд, ну и оркестр пыр зрительлы. И если зритель тонэ вала, соослэн катарсис, шуо, состояние души, вот со обязательно кулэ луыны. А нош одӥг дирижёр мукет дирижёрез вот со крезьгур суредэз, суреда кускъёсыныз валаны быгатоз-а, крезьгурез кылытэк, мае со суреда? Ну, вообще, по идее, мыным мынам профессор консерваториын озьы шуэ вал: тон киыныд озьы возьматыны кулэ, что тани звукез кысӥзы телевизорлэсь, а тон учкиськод со шоры и валаськод, что вот таиз тани Чайковский, таиз тани Прокофьев, таиз Рахманинов, Бетховен, Гайдн, Моцарт. Вот. Ну, конечно, озьы уз луы, со туж секыт. Но вань сыӵе дирижёръёс, кудъёссэ мон учкисько, и мыным туж кельше, соос прямо учкиськод, и сразу валаськод, пример, тӥни таӵе тани крезьгур али мынэ, даже звуктэк. Сыӵе, со идеальный вариант, шуом. Куке тӥледлы ӵектӥзы кивалтыны оркестрен, кыӵе мылкыдды вал? Ку симфонический оркестр ӧтизы, ну, туж секыт мылкыдын мон отчы кошки, сразу верало, мынам ӧй вал сыӵе: о, наконец-то мыным сёто оркестр, и мон отчы мынӥсько. Монэн туж кема вераськизы, монэн туж трос адями вераськизы соку, малы ке шуоно, азьло оркестрлэн дирижёрез шуак кошкиз, и кин ке но кивалтыны кулэ вал оркестрен. Мон соку ужасько вал оперный театрын. Мынам туж кошкеме уг поты вал оперный театрысь, малы ке шуоно, мыным даже оперный театр матынгес, дыр, и мыным отын тунсыкогес ужаны. Отын, ну, театр со всё-таки совершенство, отын ваньмыз вань. И изобразительное искусство, и танец, и музыка, и хор, и голос, и оркестр, шуом, ваньмыз вань отын. Сыӵе бадӟым кыӵе ке но, самый бадӟым искусство, дыр, со дунне вылын. Вот. А симфонический оркестр со всё-таки сыӵе направление сюбеггес, и тон шудӥськод в основном, ну, может, тон лэсьтыны операез в концертном исполнении, или отын кыӵе ке но кантатно-ораториальный жанр хорен, шуом, но в основном тынад луоз всё равно симфониос и крезьгуръёс, кудъёссэ шудэ симфонический оркестр, и мынам соин кошкеме уг поты вал соку театрысь. Мыным театрын туж кельше вал ужаны, и али но мон даже мынысал, дыр, театре ужаны. Вот, но со сяна ещё вал сыӵе момент ответственности. Со туж бадӟым ответственность, тынэсьтыд зависеть каре, кыӵе уровень луоз оркестрлэсь. А асьме дорын всё-таки не только дирижёрлэсь зависит, милям туж секыт материальная база. Соин ик музыкантъёсын туж бадӟым проблемаос вань, и соин ик тон сое аслад, на своих плечах ваньзэ нуиськод, и туж секыт. Мон со секытлэсь-а, мар-а, кӧня ке кышкасько вал. И даже туннэ ещё мыным предложить карысалзы ке выльысь, мон, наверное, наотрез отказался бы. Со туж секыт и туж трос уж, кудзэ тон не творческий лэсьтӥськод, а сыӵе менеджмент-а, мар-а, туэ кылын вераса, больше менеджмента, чем творчество луэ со. И со монэ туж зол отвлекать каре творческий процесслэсь, малы ке шуоно, мон кема пукисько партитураосын, мон, мынам уг лу озьы, что мон басьтӥ партитураез, огпол учки, шаплы-шаплы дышетӥ и потӥ ужаны, мынам озьы уг лу, мынам сое мургес дышетэм потэ, мургес тодэм потэ, соин ик со туж трос, солы дыр кулэ. Мон уйёсын куддыръя пукисько, если тодӥсько, что мынам ӵуказе репетиция, мон даже уг быгатӥськы накануне футбол, шуом, учкыны. Мыным кулэ дышетыны, и вот мон ӝытсэ пукисько, возьмасько, ку пиналъёсы изьыны выдозы ини, мон огнам пуко, нокин но мыным мешать уз кары. И мон уин пукисько 2 часозь, 3 часозь, 4 часозь луэ, пока сыӵе озьы уг дышеты, что быгато потыны оркестр доры. Но ку но ӧй вал-а мӧзмыт ужады? Мӧзмыт ӧй вал, а вал секыт. Секыт луэ, малы ке шуоно, дыр трос кулэ солы. А учкисьёс, валасьёс вообще тани та крезьгурез, со академ крезьгурез трос-а? Трос ӧвӧл, дыр, мон озьы шуыса малпасько, малы ке шуоно, тани шуо со элитное искусство. Со весяк сыӵе вал. Вашкала дыръёсы но, туннэ нуналъёсы но, со и азьланяз но, со весяк луоз элитное искусство, сое ваньмыз уг валало, и валаны но кулэ ӧвӧл, дыр. Малы ке шуоно, сое пичи дырысен всё равно ведь тон сое уд вала, тани, шуом, со ведь сыӵе произведениос, тани «Война и мир» кадь, «Мастер и Маргарита», сое ведь 7 арескын уд лыдӟы, тон сое уд вала. А вот будэмъя, даже адямилэн кыӵе ке но потребностез сыӵе вань, сыӵе визьмо, мур крезьгурез кылзыны. И соин ик тани, пока тон, тынад кыӵе ке но потребностед ӧвӧл сое кылзыны, даже, может, даже насильно кулэ ӧвӧл сое сётыны адямилы. Вот кыӵе потребностез вань. Кин ке но одӥг пол ветлыса концертэ, вала, что, ох, та мыным кельше, мон табере татчы ветло. А кин ке но весь ветлыса даже, ну, ветлэ, потому что ваньмыз ветло, эшъёсыз ветло, шуом, кыӵе ке но определённая тусовка вань сыӵе. Вот. Кинлы ке но кельше не крезьгур, а антураж. Театр, шуом, тани, картинка кельше, может, соос уг но кыло операез, а визуальный эффект соослы кельше кыӵе ке но. Если адями ассэ, ӟуч сямен верало, образованный малпа ке, со тодыны кулэ, дыр, валасько мон. Ну, со ещё система образования, дыр, определённо кулэ луыны, ведь азьло, в царские времена, шуом, соослэн ведь воспитаниезы вообще мукет вал. Соос почти ваньмыз быгато вал шудыны кыӵе ке но музыкальный инструментэн. Вань аслызы, ӧвӧл-а, соос всё равно кӧня ке азы начало, кыӵе ке но начальное образование басьто вал, музыкальное. Соос туж трос кылъёс тодо вал: французский, английский, немецкий, и свободно верасько вал со кылъёсын. Асьмелэн императоръёс со туж ведь визьмо адямиос вал. И соин ик соослы капчигес сое валаны вал соку. И альтернатива ӧй вал соку ведь, мар кыл вал, кык вариант вал: или фольклор, или академическое искусство, кудзэ кыло вал соос оперный театрын или концертный залын. Вот, а туннэ туж бадӟым разброс, ми быгатӥськом телефонэз лэзьыны и кылзыны на любой вкус, любой крезьгурез. А нош со импровизациос кельшо-а тӥледлы, ну, шуом, со, шуом, рок крезьгур, да, со симфония обработкаен, мон тодӥсько, рэп табере тоже симфония обработкаен вань. Сыӵе. Мон уг быгатӥськы вераны, что мыным кельше-а, уг-а сыӵе направление или таӵе направление. Мыным кельше ваньмыз, мар умой лэсьтэмын. Даже поп-музыка, если со чебер, умой лэсьтэмын, с талантом, соку со мыным кельше. И мон татын уг яратӥськы сое висъяны: классическое, академическое, поп, рок. Если со туж умой лэсьтэмын, если со к месту, со весяк умой луоз, и соку кельше. А если халтура, соку уг кельшы. А пельдэс ӵем-а вандэ? Ну, вандэ, и куддыръя просто кылыны гинэ кутскиськод, и сразу потэ кысэм или кошкем, или, ну, вообще, крезьгурез лишний раз кылэм но уг поты. Ку тон соин трос ужаськод. Ужаськод ведь круглосуточно луэ. Если кыӵе ке но произведениез дышетӥськод, тон весь сое кылӥськод, кылӥськод, мынӥськод, мукет мар ке но ужаськод кадь. И всё равно со йырад пуке, изем потэ кадь ини, йыр но ужадӥз ини. Но всё равно ке со йырын пуке, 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 и тон сое нокызьы но отысь поттыны уг быгатӥськы. Жадёно крезьгурлэсь. Жадёно. А если тон ещё кылӥськод сое машинаяд или кытын ке но кырын кылӥськод сое, кылэм лишний раз уг поты ни, и мон даже радиоез машинаын, в основном, кыӵе ке но разговорный радиоез лэзисько, чтобы крезьгур лишний раз медаз луы шуыса. А тӥляд кузпалды герӟаськемын-а крезьгурен? Ми ӵош дышетским, но со али крезьгуръя уг ужа. Со кырӟа хорын, черкын, выходной нуналъёсы. Вот. А дышетским ми ӵош дирижёрско-хоровой отделениын, одӥг курсын. Со но крезьгуро образованиен бере, вот, ӵем-а вераськиськоды, со ӵем-а дунъет сётэ, яке жадиськоды бере, со дунъет кулэ ӧвӧл но? Со самый-самый сыӵе резкий критика, дыр, мынам гуртын, малы ке шуоно, со без лишних, кызьы, деликатностей вера, кызьы вань. Куддыръя даже обидно, а мар-а кӧня ке луэ, думаешь, тынад кузпалыд вроде поддержать карыны кулэ. Ну, валасько, что со на хорошее будущее, чтобы кыӵе ке но ошибкаосты исправить мед луоз шуыса. Тӥляд кык пиосты. А тӥ соосты будэтӥськоды кыӵе крезьгур вылын? Соос будо дырыз, мае кылзӥсько мон гуртын, соос сое кыло, мон соослы валэктӥсько, таиз тани Рахманинов, кылӥськод-а, кыӵе ке чебер-а, чебер, шуэ. А тани таиз Чайковский, кельше дыр. Но соос кыло всё равно радиоысь, интернетысь кулэтэмзэ, трос кулэтэмзэ, и соослэн музыкальный слухзы но вань соослэн, особенно пичиезлэн, более острый слухез кадь потэ мыным, и туж вылӥ куараез, туж звонкий. Мынам но пичи дыръям вал дискант. Вот. Но огзылэн но малы ке но музыкае мынэмзы уг поты. Старшайезлэсь трос пол юалляй ини, мон всё-таки малпасько, может, тон малпаськод, может, кыӵе ке но инструментэн шудод, уг, пе, мыным уг кельшы. Потэ шудэмез. Хотя садик, али со школаын дышетске, ньылетӥ классэ мыноз. А садикын, садике ветлыкуз, со отын сыӵе музыкальный лидер вал, весь вань мероприятиос со вылын вал, со кырӟа но вал, эктэ но вал, и стихотворениосты но вера вал. Вот, пичиезлэн кӧня ке шуггес пӧрмиз садикын, мон малпасько, что отын кӧня ке солэсь со желанизэ зӥбизы музыкальный руководителез дыр шуыса малпасько, малы ке шуоно со кыӵе ке но солэн отторжениез потӥз музыкалы. И мон малпасько, что руководительлэсь дыр со мынэ. Вот, но так со кырӟа, туж чебер кырӟа, интонирует, ӟуч сямен шуом, туж правильно ваньзэ лэсьтэ. Ну, адӟом, может, азьланяз кыӵе ке но, хотя бы кыӵе ке но инструментэн шудыны мед быгатозы вал кадь потэ мыным. Ну, отын сыӵе ӧвӧл-а, сыӵе авторитарно. Ну, вот. Мон соослы, мынам уг поты озьы вераме соослы, что вот тон мынод, тон солы дышетскод, малы ке шуоно, если через силу, со ноку но уз пӧрмы дыр кадь потэ мыным. Мынам соослэсь адӟеме потэ, мар соос быгато улонын, лучше мед суредаськоз, но умой суредаськоз, чем музыкальный инструментэн шудоз, но желаниетэк. Ныр улазы кыӵе кырӟанъёсты но кырӟыса ветло. Туж, туж соос противный кырӟанъёс но вань ук. Кырӟало со противный кырӟанъёсты, кудъёссэ кыло интернетысь, радиоысь. Соиз тӥни вань, и никуда не денешься солэсь. Тӥ шуиды, тӥляд кузпалды черк хорын кырӟа. А тӥ? Тоже. Вот со мар, со тӥ понна мар, со шутэтскон, со мар со отын? Ну, если алдаттэк вераны ке, дак куке но мон мынӥ черке ужаны, музыкальной училищеын дышетскыку вал, уксё басьтыны. Отын хорын кырӟасьёслы всё равно кыӵе ке но, ну, туж трос ӧвӧл, но кыӵе ке но уксё тыро, и мынам кыӵе ке но финансовая независимость со бордысен кутскиз дыр. Вот, кыӵе ке но капчигес улон вуиз, и уксёед но вань кадь, и тӥни со дырысен со потӥз, али кыӵе ке но вань дыр потребность лыктыны, и тон ведь мукет дуннее пыриськод кадь черке. И кыӵе ке но тынад вань общениед Инмарен, и тон сое нокинлы но вераськод, нокинлы но уд возьматӥськы но, со тон пушкын, и сыӵе возможность, мынам двойная возможность луэ, и вроде тон ужаськод татын, и тынад кыӵе ке но вань ещё дополнительное уединение с Богом, шуом. Тӥни озьы. Дирижёр уждэс ик басьтоно ке, кыӵе оркестрын шудэмды потэ? Весь ваньмызлэн потэ дыр дирижёръёслэн шудэмзы Берлинский филармониын, Мариинский театрын, Большой театрын. Ну, мынам сыӵе малпанэ ӧвӧл, что со кытын ке но мед луоз, со мед луоз, шуом, асьме дорын, Ижкарын, но со мед умой оркестр луоз, оснащённый. умой профессионалъёсын, умой инструментъёсын, главное, базаез мед луоз умой. А соку мар ке но лэсьтыны луоз ини. И тем более, если тон сое ачид лэсьтӥд, а не, кызьы, дась вылэ лыктӥд. Дась оркестрлы лыктӥд, со даже дуногес, дыр. А вал-а кыӵе ке но учыр сыӵе, ну вот, мон уг тодӥськы, анекдотичной учыр, дыр. Ну, кыӵе ке но сыӵе учыр, улон ук со. Сцена но со улон. Вот мон уг тодӥськы, кышкыт кыӵе ке но учыр, мар ке но ӧз пӧрмы, али но вот йырады лыктэ шуак мар ке но. Ой, сыӵе учыръёс туж трос вал ини, даже кудзэ вераны. Ну, самый-самый сыӵе учыр вал со оперный театрын, куке быдэстӥськом вал операез «Любовный напиток», и милям солист вал, приглашённый солист мукет театрысь. Милям театрын со мынэ ӟуч сямен и отредактированный кӧня ке, кытын ке но, кыӵе ке но фрагментъёсыз пропускать карыса, мукет, сразу сценае мыныны кулэ, тӥни сыӵе трос интыос вал. Сокращённый вариант, шуом. А солэн аслаз театраз со мынэ итальянский кылын и полностью. И вот со лыктӥз, со приглашённый, и ещё кыкетӥез артист вал приглашённый, и ми шудӥськом, шудӥськом, и милемлы кутскыны шудыны кулэ, солэн сначала солист кутске кырӟаны, собере ми шудӥськом, а со уг кырӟа. И со ветлэ сцена вылтӥ, уг вала, мар шудыны, мар кырӟаны, а мон оркестровый ямаын сылӥсько оркестр азьын, и вераны но уг быгатӥськы, ведь зритель мон сьӧрын сразу, соос кылозы, и мон возьмай, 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 и со ветлэ, раз кырӟаны кутске мукет интыез, а ми шудыны ум быгатӥське, со мукет интыез кырӟа, раз дугдэ. И нош ветлэ, ветлэ, тодӥсько на али но, яблок кияз, яблок сиыса ветлэ, со сыӵе сцена отын. И уг тоды, мар кырӟаны, минута ортчиз дыр ини. Мон сылӥ, сылӥ, сылӥ. А, думаю, была не была, кырӟало ачим кутсконзэ, и со собере шедьтӥськоз. И мон кутски кырӟаны, оркестр шудыны, и со собере интызэ шедьтӥз, тӥни сыӵе учыр. Вот. Учкисьёсты валазы дыр ук? Уг тодӥськы даже, валазы-а, ну, конечно, соос валазы дыр, соос ведь мон сьӧрын, яма сьӧрын сразу пуко ини отын. Ну ладно, солист со туж шаплы, валаз, кытын ми, кыӵе интыез кулэ кырӟаны. Репетициос ӧжыт вал, одӥг-а, кык-а репетиция со спектакль азьын вал. Соин ик со тӥни сыӵе учыр вал. Туж трос вал, даже шуак вераны али шедьтыны уг быгатӥськы. Нервный ужды тӥляд. Нервный, туж нервный. Тынад ӧвӧл права на ошибку. Тон ведь, тынад одна возможность концертын сразу шонер ваньзэ лэсьтыны. Если тон кӧня ке не озьы учкид, кидэ не озьы берыктӥд, чиньыдэ поттӥд, ватӥд, не озьы учкид, тынад всё, может быдэс концертэд вообще палэнэ кошкыны. Соин ик со профессиялэн туж бадӟым ответственностез. Ну вот ӧд луысалды тӥ дирижёр, ӧд мынысалды тӥ крезьгуръя. Кин луысалды? О, созэ шуг вераны. Если туннэ мыным верасалзы ке, вот тон кулэ дирижёрский профессие мыны, мон, наверно, кема малпаськысал ай. Кулэ-а со мыным, кулэ ӧвӧл-а, ведь мон соку кыӵе ке но мукет романтический представление вал со профессия. Вообще ведь профессия сыӵе, палэнысь учкыны ке, дак самый капчи профессия, капчи. Ну, конечно, киосыныз яно. Сылӥськод центрын, весь ваньмыз тонэ тодо, тонэ объявлять каро, тыныд кыӵе ке но звание сёто со понна, а тон просто киыныз шунаськод, и соос шудо. Вот. А со даже профессиональный музыкантъёслы палэнысь озьы кадь адӟиське. Мон быгатӥсько вераны, малы ке шуоно, мон ачим хорын кырӟай, мынам вал туж трос пӧртэм дирижёръёс. Мон тоже палэнысь учкисько вал, малы со озьы лэсьтэм, мыным тӥни озьы потэ кадь, и со ведь сыӵе капчи, а тон ку ачид султӥськод дирижёрский пульт сьӧры, и тон валаськод, что со сыӵе капчи ӧвӧл. А если бы ке луысал дирижёр, уг тодӥськы, мар мон ужасал. Мынам кыӵе ке единственный вариант вал, а мар-а, в любом случае, если не дирижёр, мон хорын кырӟасал дыр. Мар сётӥськиз мыным Инмарын, созэ ик адямиослы обратно вайыны кулэ. Обратная связь кулэ луыны всё-таки. Если Инмарын талант сётэмын, то со талантэз должен зрительлы сётыны. А тӥ тазьы вылысен учкиськоды-а со адями шоры, кин кылзӥське Чайковскийез, Рахманиновез, Моцартэз? Уг. Малы ке шуоно, школаын дышетскыкум, ку мон со крезьгуръёслы дышетскисько вал ини, шудӥськом вал Бах, Чайковский, фортепианоен пичиен-пичиен шудыны кутскиськом вал. Даже соку мыным со туж уг кельшы вал, мон уг быгатӥськы вераны, что мон сразу сое яратӥ, кылдӥ первый раз симфониез. Милемыз ведь пичи дырысен школа-интернатын нулло вал оперный театре, операосты кылзӥськыны. Ми лыктӥськом вал и изиськом. И мон уг быгатӥськы вераны, что мыным сразу кельшиз опера, балет, мыным даже со ӧз кельшы дыр соку. Малы ке шуоно, мон дась ӧй вал ай соку. Соин ик мон туннэ нуналлы мон адямиос шоры озьы уг учкиськы, что вот мон сыӵе валасько. Мон, конечно, малпаськисько, что со туж умой, что мон валасько Бетховенэз, Моцартэз, Чайковскиез, а кин ке но уг тоды. Мон валасько, что мон кӧня ке вылынгес в плане образования, в плане мировосприятия, шуом. Мон тросгес тодӥсько. Вот. А кыӵе ке но снобизм, шуом, ӟуч сямен, эше учкыны вылысен уллань со адямиос шоры мынам сыӵе ӧвӧл. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тӥледлы тау. Туннэ куное вал туж тунсыко но синмаськымон адями, Удмурт элькун симфония оркестралэн дирижёрез Андрей Гордеев. Тау учкемды понна, пумиськытозь.